DTC hapani Honorable CM Puno Chandra Jamatia Kilano Abari Mohanto Hatibo Lukorona Kabangma Kailai Pandani Eba Bagai Eba Sradoni Bagai Nangmani Manikunirok Bagjanai Kana Karai Kathi The Kasla Ata Dalbidalni Manirok Bagjanai Lukorona Morang Honorable CM Puno Chandra Jamatia Kana 18 तारिख February 2026 ni salmariwo thik at ekatamani jorabono kilan no abari Mohanto Hatibono kana CM Puno Chandra Jamatia yakbai kana lukorona mane khuni rok bangma nangkungmani rok no mane bagjangnai tini temani bangai oro kheto kepleng kasla bai gola bai tek bai temani bangai oro berajang kasagre leka hambai maro tani hamba tini sini kana 18 tarik o sini buagran dage mungbai sini siam sarni naikani khaimani bai sini kami ketal bisiwa sini 18 ta bisini tuibai sini tu karai joto je nangmani joto no 18 ta bisini bisiwa kai bisel lukutang o lukuno thungpari kuloro sini siam sar boni phan bai bo public rogno no tuidului naibai romani bangui belai khebono hambai maro tani hunba sini joto lukuno sing paiwina manai jar luku kurui bitong kenang butong tini bo teherono naiwini tini boni bo subamani bangui belai khebono sin siam sar sini Puno Chandra sarno belai khe ang hambai maya phare ke om hai ke bisi bag jagai boso jorate bakha tong thoga te wai boso om hai ke bag jakas belai khe sini oro sini kami ketal bisini ngoi sing samurau tini tanglai ma tong ha tangmani bisingo sini tangnai rok belai khe khapurui ni tini salsa dipor maisa awui ni sing lograwui tanglai tonglai jau sini junal te subjunal ni bising officer phainai rok ni logar rawui ni sing tanglai tong nin bumung sasa ani bumung ke Chandra Bahadur Jamatia